Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Amma ba'd. Insyaallah pada kesempatan ini kita akan belajar membaca kitab Hayatus Sahabah, sebuah kitab yang berisikan tentang kisah-kisah sahabat dan kisah-kisah dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kitab ini ditulis oleh Syekh Muhammad Yusuf Al-Kandahlawi. Nah, sebelum kita membaca kitabnya, kita baca dulu biografi beliau. Tarjamatul muallif, yaitu biografi penulis kitab Hayatus Sahabah. Beliau adalah al-alamah, seorang yang sangat alim. Ad-da'iyah, beliau seorang dai. Asy-syekh, seorang syekh, Muhammad Yusuf Al-Kandahlawi. Biqalamil Ustad Said Al-A'zami An-Nadwi. Nah, biografi beliau ini ditulis oleh Al-Ustad Said Al-A'zami An-Nadwi. Beliau mengatakan fi gharbiyil wilayati syamaliyah bimudiriyah mudhafronak fil hindi qaryatani. Jadi kata beliau, di sebelah barat belahan bumi utara Bimudiriyah di provinsi Mudhafronak fil Hindi di daerah India, itu Qaryatani, itu ada 2 desa. Ismuhuma, nama kedua desa tersebut, yang pertama adalah Jihan Jahanah, yang kedua namanya adalah Kandahlah. Taskunuhuma, tinggal di dua desa tersebut, itu adalah usratun ilmiyatun, yaitu keluarga yang penuh dengan ilmu, zatu syarafin, yang terhormat, keluarga yang terhormat, wadinin, dan keluarga yang taat beragama. Waqad asya jaddu hadil usrah al-kabir Syekh Muhammad Ashraf fi ahdi Syekh Jihan Malikil Hindi, dan telah hidup kakek tertuanya daripada keluarga ini, yaitu Syekh Muhammad Ashraf. Beliau telah hidup pada masa Syekh Jihan. Siapa Syekh Jihan ini? Beliau adalah Malikil Hindi, yaitu raja India ketika itu. Wattafaqal ulama, dan para ulama telah sepakat fi asrihi, pada masanya. Ulama pada masanya telah sepakat ala tadayyunihi, atas berpegangnya beliau dengan agama, wa wara'ihi, dan atas waroknya beliau, wattibaihi li sunnah, dan atas mengikutinya beliau kepada sunnah. Waqad anjabat hadhil usrah kibarul ulama wasyuyukh, dan sungguh keluarga ini telah melahirkan ulama-ulama besar, wasyuyukh, dan para masyayikh. Minhum, di antara ulama dan para masyayikh itu adalah Syekh Ilah Bakhsha alladhi urifa, yang mana beliau itu dikenal bifadlihi, dengan keutamaannya, wadakaihi, dan dengan kecerdasannya. Jadi ulama yang muncul daripada keluarga tadi adalah Syekh Ilahi Bakhsha, yang mana beliau ini urifa, beliau ini dikenal dengan keutamaannya beliau dan kecerdasan beliau. Wa kana min nujabai talamidhi Syekh Abdul Aziz bin Syekh Waliyillah Ad-Dahlawi, dan beliau ini termasuk murid yang paling cerdas daripada Syekh Abdul Aziz bin Syekh Waliyillah Ad-Dahlawi. Jadi Syekh Ilahi Bakhsha, beliau ini termasuk murid yang paling cerdas daripada Syekh Abdul Aziz bin Syekh Waliyillah Ad-Dahlawi. Wa khalifatil imam, dan beliau juga adalah khalifahnya imam, yaitu penggantinya imam, Asy-Syahid Said Ahmad Al-Barilawi. Waqad allafa, dan sungguh beliau telah menyusun arba'ina kitaban, 40 kitab,
ini dengan dua bahasa. Yang pertama dengan Al-Arabiyah, dengan bahasa Arab. Yang kedua Farisiyah, dengan bahasa Persia. Wa syaraha, dan beliau telah mensyarahi al-qasidata asyahirah, yaitu qasidah yang terkenal, yaitu Banat Su'ad. Jadi qasidah Banat Su'ad ini adalah qasidah yang terkenal. Wa tufiya, dan beliau meninggal dunia sanata pada tahun alaf wa mi'ataini wa khamsata asyara, yaitu pada tahun 1215 Hijriyah. Wa minhum, dan di antara ulama besar tadi yang lahir daripada keluarga tadi adalah Syekh Abdul Hasan wa Syekh Nurul Hasan wa Syekh Muzaffar Hasan wa Syekh Muhammad Ismail wa akhiran, dan terakhir adalah Syekh Muhammad Ilyas. Nah, Syekh Muhammad Ilyas ini adalah ayah pengarang kitab ini. Ayahnya Syekh Yusuf Al-Kandahlawi. Wa kanu, dan adalah mereka semua itu kulluhum, mereka semua itu du'atan, mereka semua adalah para da'i inallah, yang mengajak kepada Allah. Wa min kibaril ulama'i fi asrihim, dan mereka juga termasuk ulama-ulama besar pada masa mereka. Nah, ini adalah silsilah nasab ayah beliau, Syekh Yusuf Al-Kandahlawi. Kemudian wiladatuhu, kelahiran beliau. Syekh Muhammad Yusuf bin Syekh Muhammad Ilyas min hadil usrah al-ariqah, dari keluarga yang terhormat ini. Waqad ulida fi Dahlawi fi yaumil arbi'a. Waqad ulida, dan beliau dilahirkan fi Dahlawi, di daerah Dahlawi, fi yaumil arbi'a, pada hari Rebo, tanggal 25 Jumadal Ula, sanata, pada tahun alaf wa thalathimi'atin wa khamsin wa thalathina, yaitu pada tahun 1335 Hijriyah. Al-Musaddif, bertepatan liyaum, pada hari ke-20 Maret maksudnya, tahun 1917 Masehi. Jadi lahir beliau itu bertepatan dengan tanggal 20 Maret tahun 1917 Masehi. Wasammahu waliduhu Muhammad Yusuf, dan ayahnya menamainya dengan nama Muhammad Yusuf. Kemudian nash'atuhu, pertumbuhan beliau. Adraka Syekh Muhammad Yusuf kibar syuyukh wal ulama. Syekh Muhammad Yusuf, beliau ini telah bertemu dengan ulama-ulama besar dan para masyayikh. Wa syahida, dan beliau menyaksikan mundu nu'umati adfarihi, semenjak tumbuhnya kuku beliau, maksudnya semenjak beliau masih kecil, beliau telah menyaksikan usratan amiratan bil ilmi wal wara', yaitu keluarga yang penuh dengan ilmu dan wara'. Waqad akramallahu nisa'a hadil usrah, dan sungguh Allah telah memuliakan para perempuannya keluarga ini, ila janibi rijaliha, di samping laki-lakinya Allah telah memuliakan mereka bil wara' wa din, dengan wara' dan agama. Fatara ra'a Syekh Muhammad Yusuf fi hadzal mahid al-ilmi ad-diniyyi, maka tumbuhlah Syekh Muhammad Yusuf di dalam lingkungan ilmu agama ini. Fi ahdhanil ummahat as-solihah, yaitu di dalam asuhan para ibu-ibu yang solihat. Wa baina atfi syuyukh, dan di antara kasih sayang para masyayikh, wa inayatil ulama, dan di antara perhatian para ulama. Jadi lingkungan beliau ini adalah lingkungan yang luar biasa.
Lingkungan beliau ini adalah lingkungan yang mendukung beliau untuk menjadi ulama besar. Kemudian dirosatuhu, pendidikan beliau. Hafizal Qur'an al-Karima wa wabnu asyri sinin. Beliau hafal Quran pada usia 10 tahun. Wa ba'dama, dan setelah talaqqal uluma al-ibtidaiyah, setelah beliau selesai mengambil ilmu-ilmu permulaan, ilmu-ilmu dasar, atama, beliau menyelesaikan, menyempurnakan dirasatal hadis asyarif fi madrasah madhahiril ulum. Beliau menyelesaikan kajian hadis beliau di madrasah madhahiril ulum di Sahanbur, di daerah Sahanbur. Ala kibari syuyukh al hadis, di tangan para masyayikh, ulama-ulama hadis yang besar. Kasyekh, seperti Syekh Abdul Latif, beliau ini mudiril madrasah al asbaq, wa Syekh Manzur Ahmad Khan, wa Syekh Abdurrahman al Kamil Fauri, wa akhiran, dan terakhir adalah Syekh Muhammad Zakaria al-Kandahlawi, ibni ammihi al-kabir, putra paman beliau yang besar. Jadi Syekh Muhammad Zakaria ini adalah putra pamannya, putra kakaknya ayahnya. Alladzi asyrafa ala taujihi syekh wa tarbiyatihi, yang mana beliau adalah orang yang mengurusi, yang mengarahkan beliau, dan yang mendidik beliau. Waqad takharaja, dan beliau telah lulus, Syekh waqad takharaja, dan telah lulus Syekh Muhammad Yusuf min madrasatil hadis, dari madrasah hadis, fi sanati, pada tahun alaf wa thalathimi'atin wa arba'in wa khamsina, yaitu pada tahun 1354 Hijriyah. Kemudian ishtighaluhu bil ilmi, kesibukan beliau dengan ilmu. Kana Syekh Muhammad Yusuf walu'an bil ilmi, dan adalah Syekh Muhammad Yusuf, beliau ini sangat cinta dengan ilmu min awali umrihi, dari permulaan umur beliau. Wa kana yaqdi aktsara waqtihi fi dirasatil kutub wa mutala'atiha, dan adalah beliau menghabiskan kebanyakan waktunya di dalam mengkaji kitab-kitab dan memutalaahnya, membacanya. Wa taqat nafsuhu, dan jiwa beliau ini sangat berkeinginan ila ta'lif, kepada menyusun kitab. Ayyama dirasatihi lil hadits asyarif, pada hari-hari kajian beliau terhadap hadis. Fabada'a, kemudian beliau mulai bita'lifi syarhin mustafidin, yaitu beliau mulai menyusun syarah yang terperinci, yang rinci, ala syarhi ma'anil athar lit-Tahawi, atas syarah ma'anil athar yang telah ditulis oleh al-Imam at-Tahawi. Wasamahu, dan beliau menamai syarah tersebut Amanil Ahbar. Wastamara, dan beliau terus menerus fi dzalikal amal, di dalam amal tadi, yaitu membuat syarah tadi, ila akhiri ayyami umrihi, sampai akhir hari-hari umur beliau. Jadi kesibukan beliau adalah agama, dan agama, menulis kitab dan menulis kitab. Nah, ini adalah sepintas tentang biografi beliau, penulis kitab Hayatus Sahabah. Semoga ada manfaatnya.